sidadaun estranjeiru barak halo negósiu no servisu sira ne'ebé timoroan mós bele halo. Tuir Lei Investimentu Privadu númeru 14/2011 iha artigu 10, alínea 2, prevee sidadaun internasionál ne'ebé atu halo investimentu no reinveste iha Timor-Leste presiza investe ho kapitál mínimu dolar 150.000, nune'e atividade hirak-ne'e bele fó reseita ba Estadu, fó mós reseita indireta ba Estadu liuhusi fó servisu ba timoroan sira, hodi kontribui ba dezenvolvimentu ekonómiku Timor-Leste. Maibé daudaun ne'e tuir observasaun GMN iha kapitál Dili, kuaze empreza estranjeiru mak mai halo negósiu no servisu ekonómiku sira seluk iha Timor-Leste, iha ne'ebé timoroan mós bele halo, hanesan suku roupa, fa'an terang bulan, fa'an hahán, restaurante ki'ikoan sira, loke kioske ki'ikoan, no atividade ekonómika sira seluk tan, ne'ebé nia investimentu la to'o 150.000. Tuir dadus husi SERVE.IP, empreza nasionál no internasionál ne'ebé mak rejistu halo atividade negósiu iha Timor-Leste besik 61.000, husi númeru ne'e empreza estranjeira besik 5.000. Relasiona ho kestaun ne'e, GMN marka audiénsia dala haat ona ho Diretór Ezekutivu SERVE atu esklarese kona-ba prosedimentu lisensa ba investimentu iha Timor-Leste, maibé la fó informasaun ho razaun okupadu ho servisu seluk. Ekipa kobertura, GMN.